Bienvenidos a este nuevo tutorial de Robot Productions. Ustedes muchas veces habrán visto fotos como esta, las cuales se usan mucho por ahí. Tenemos en el fondo una foto de Londres y por delante las letras como transparentes que dice London Promo UK. Entonces el día de hoy vamos a aprender a hacer una de estas fotos, las cuales se hacen en unos pasos muy básicos y es muy fácil de hacer. Bueno, para empezar vamos a abrir Photoshop. Y una vez abierto vamos a seleccionar nuestra herramienta de texto o simplemente presionamos la tecla T en nuestro teclado. Y bueno, una vez lo tenemos seleccionado vamos a escribir nuestro texto. En este caso voy a escribir Roller Production y lo hacemos bien grande, de un tamaño que ocupe casi toda la foto. 72, más grande, 72 creo que tiene que... Si con el número 72 no se alcanza la letra para toda la foto, simplemente venís aquí arriba en el tamaño de la letra donde dice 72 pt y seleccionáis un número más grande. Simplemente borráis el 72 y escribís el número que queréis. Por ejemplo, en este caso voy a poner 150 más o menos. Y de este modo agrandamos la letra. Seleccionáis una letra que sea bastante gruesa, así tendréis más vista sobre el fondo al hacer la foto. En este caso yo voy a seleccionar Price Down, cual es un tipo de letra bastante bueno. Y voy a agrandarlo de toda la pantalla. Para eso hago Control T sobre la capa de texto. Y una vez que me aparezcan el recuadro hacia alrededor de él, podré hacerlo el tamaño que me apetezca. Una vez lo tengáis de un tamaño más o menos así, podéis presionar Enter. Y el próximo paso es multiplicar la capa, ya que tenemos que intentar poner el máximo texto posible, así podemos apreciar la foto de fondo. Para duplicar la capa de texto presionáis Control J y una vez hecho podéis simplemente arrastrarlo el texto hacia abajo y ya tendréis un texto igual al de arriba. Y en este caso voy a escribir London UK. Una vez hecho, simplemente dais clic por ahí y en este caso voy a agrandar el texto London UK, ya que quiero que se vea más el fondo también cuando lo ponga transparente. Otra vez Control T y una vez aparezca el recuadro de modificar el texto de tamaño, podéis agrandarlo. Y en este caso lo voy a dejar de este tamaño. Una vez hecho presionáis Enter. Vosotros podéis escribir el texto que queráis o lo que queráis con la foto que queráis. Bueno, una vez llegados a este punto simplemente seleccionamos nuestra foto de fondo en el cual en mi archivo aparece Layer 1. Hacemos clic en ella y ahora vamos y seleccionamos crear nueva capa, el cual está aquí abajo. Creamos una nueva capa y una vez hayamos hecho clic en crear nueva capa, seleccionamos nuestra herramienta de cubo o simplemente presionamos G. Tenéis que tener cuidado y que no se seleccione la herramienta de grado. Si tenéis seleccionada la herramienta de grado, dais clic una vez ahí y una vez os aparezcan las opciones seleccionáis Pen Bucket Tool o herramienta cubo, dependiendo del idioma en que lo tengáis. Una vez seleccionada la herramienta de cubo, nos aseguramos de que esté en color negro y hacemos clic sobre nuestra capa 2, la cual acabamos de crear. Os quedará algo así, pero una vez hecho esto, simplemente bajáis un poco la opacidad, ya que es lo que vamos a necesitar para poder mirar nuestro fondo a la hora de arreglar. La bajamos por ahí a más abajo de 50, creo yo, dependiendo de vuestra foto, lo que podáis, donde podáis ver un poco. A 28 lo voy a dejar yo, un 28% de opacidad. Y bueno, ya nos queda el último paso prácticamente, el cual se trata de seleccionar nuestras letras y después eliminarlas para así poder ver el fondo transparente. Hacemos clic sobre nuestras primeras letras, las cuales son Roller Production. Después seleccionando la herramienta de selección rápida o presionando W, podemos ir seleccionando nuestro texto.
Una vez hecho esto, simplemente hacemos clic sobre la foto y vamos seleccionando nuestro texto. Una vez tengamos nuestro texto seleccionado, vamos a irnos a nuestra capa de texto, la cual teníamos seleccionada, y vamos a darle en el ojito que tiene al lado, con lo cual ocultaremos la capa. Nos quedará algo como lo que yo tengo aquí, y aquí lo que tendremos que hacer es seleccionar nuestra capa oscura, la que creamos y la pintamos con el cubo, la seleccionamos y con la herramienta borrador hacéis clic sobre ella de esta manera. Algo así. Y bueno, asegurándoos que esté en opacidad 100 y en 100 de dureza el borrador. Y una vez hecho de esta manera ya tendremos algo como lo que tengo a continuación. Sé que todavía no tiene mucha forma, pero ya más adelante se la daremos. Y hacemos lo mismo para el segundo texto, el cual es London, UK. Algo que se me ha olvidado es que una vez terminada de borrar las letras, presionáis Control D para deshaceros de la selección. Y bueno, ya el último paso que nos queda es simplemente aumentar la opacidad de nuestra capa oscura, la cual antes habíamos bajado. Le aumentamos la opacidad dependiendo de vuestra foto. No sé, podéis dejarla o clarita o toda al 100%. La verdad es dependiendo de vuestros gustos. Por ejemplo, la mía la puedo dejar aquí, o si la quiero más oscura, o simplemente como la que os enseñé al principio, que la tenía. Entonces os quedaría algo así. Vosotros podéis cambiarle el tipo de letra, usar varios tipos de letra distintos. Y bueno, espero que os haya gustado este tutorial. Espero vuestros comentarios.